Nan dam cio maw? Kan nung i KineMaster video editor hman dan ka lo hlawm ngai mi ten ziang a bang nan hrang a ṭangkai maw? Ṭangkai ning cu ka zum ti. Cule nanmah i nan thei fiang lo mi tivek pawl in sut duh bet mi pawl kha YouTube video i comment nak ah maw, culole hmun keimah thawn Facebook ah ti personal in friend awk cia pawl cu keimah hnenah in sut thei ci. Culole hmun ah XYZ ha Salai Valemmang Photography timi Facebook page ah kha ti, cumi message box ah kha nan duhmi, nan thei duhmi tete KineMaster thawn pehpar in ti, in ra sut thei. Ka thei lo mi si le kei tla ka zir ci ning i ti, ka thei caan ah zuk nung in maw ka lo let hai sal ning timi te hai sawn ah lo hlawm hai sal ah ti. Si, tuzan ka lo hlawm hai bet duhmi cu kan nung i kan zirmi ti, himi KineMaster video editor kha kei zuk nung ka rem le ziang tivek in ka rem ti, ziangmi pawl hmai sawn ka tuah, ziangmi pawl neta ka tuah timi pawl kha ka lo hlawm hai ding a si. Ok, sile kan thawk ding i ti. Himi ah hi kei ziang ka ti ning, step hi 10 ka nei ka ti men pen cu ti a ol zawng bik in cumi cu a ra vivo ning i ti, zuk nung kha a cim tiang kan zoh tlang ning i cutin sile kha. Hmaisa bik ah cu kan zate kan thiam zo mi ti, project kha ka lak si ko. Kei cu video ka zuk le kha himi hinah lam bik i ti, 9:16 ratio in kha kei ka zuk tam bik i himi hi ka hmang bik mi kha si ko. Cutin kha si ko i himi cu thukhat si sila ti. Hmaisa bik ah ziang mi ka tuah ti le cu mi cu step pawl va si hrih lo ti. Keimah video ka lak dan pawl ti khimi lawng si lai. Cusi hmaisa bik ah video ka rem ning mi pawl ti, zuk nung ka rem ding mi pawl ka lak. Cutin kha ka lak vivo. Ok, ka lak cem deuh si le ka kir sal men. Cutin si a thawk ah ka va fem. Ok, hinai sin kha step 1 ka thawk thlang ning. Step 1 nak ah kha kei video kan zuk le, phone thawn video kan zuk le hi a aw lut khi ziang ti ning a dim che kan ti pa cu ti hi vek DSLR camera ti vek thawn kan zuk le cu a tlun ah mic ti vek tla kan bun thei ti. Tu himi ka phone tla hi a hlan ah cu mic ka rak bun thei nan, tu neta lam hnu hi ka bun thei nan lo i hmaisa lam ah ziang mi ka tuah ti si le cu i video edit ol ding in kha ti. Tu ṭhimnak ah kan video kha ṭong ti vek pawl a tam le cu ṭong mi pawl kha ṭha ding kan thei ṭul cu ti. Ziang vek ca, khuia fangte si a sual, khuia fangte si lak ding ti vek pawl kan thei ṭul. Cuah kha hmaisa bik ah kei cu a volume kha a ring thei bik in ka tuah. Cumi cu khui ding ka tuah ti le cu hinah amah video sequence kha ka hmet i volume ah ka feh, cule auto volume ah ka va feh ti. Ṭhe hinah lam i audio timi bet ah, aw, hi ziang ka ti ning, speaker vek te vek ah ka ti. Cumi kha 200 tiang kha ka va ṭhan. Cumi kha si ko. Asinain tu kei ka rem ning mi zuk nung ah cu a aw ngai ṭul mi kha um lo. Curuah kha kei himi cu ka tuah lo mei ding. Ok, cumi kha step 1 si bang sila ti. Ok, cusi himi hnu ah ziang mi ka tuah ti le cu video kha khuia fangte si ka lak tu, khuia pawl si ka chet tu, khuia pawl si ka hlon tu timi kha ka tuah. Ok, sile himi video kan zoh ning i. Ok, hinah fangte kha a thawknak te ka duh lo. Thawknak te ka duh lo i thawknak lam kha ka hlon, ka i ci te hlon ti, khat lam te kha ka hlon. Ok, video ka zoh, ka zoh, ka zoh, ka zoh i hinah hrawng ah tawk ding ka ti, ka tan lala ti, khat lam, sak lam kha, nanmah lam in cu thlang lam si pei man ti hlah ti, khimi kha ka hlon lala, hinah lam ten ti, himi ka i ci ten, vei khat ka hlon. Ok, mi cu ka ṭheh zo. Ṭheh le a pahnihnak ah ka feh ti. Tu ṭhimnak ah kan edit caan ah ti, hmaisa video vekin khat lam khat lam kan lak duh si le cu himi te kha si ko ti, mi a pathumnak te kha himi si ko. Tu cu himi ka rem ning mi ah cu a ṭul lo tikah ti. Ok, himi sequence ah te. Ok, himi tla a thawknak te ka duh lo i a thawknak te ka hlon ta ding. Feh ka feh ding i. Ok. Can hrawng si le tawk ka ti mei. Ruah can tiang lawk lang ti. Na lam kha ka hlon thlang. Ok. Mi te. Ok, mi tla. Nah ten ka duh. Okay, nah lam ka thlon. Ti hrawng tiang tawk ka ti mai i, hi nah lam ka thlon ding te. Cun nah sequence a dang kan feh ning. Nah hrawng tla, nah hrawng in thawk men seh ka ti duh. Khatlam kha ka hlon lala mai. Si i. Okay, can hrawng tiang tawk ka ti mai. Ka hlon lala ti. A dang ka va feh. Okay, nah fang tla thawknak te ka duh lo. Thawknak lam ka hlon. Nah hrawng a tawk ka ti mai i, saklam kha ka hlon ti. Te himi si lala le khal. Thawknak fang te ka duh lo lala. Ti hrawng a tawk ka ti mai i, ka chet lala ti aw. Mi fang te tla. Okay. Ka hlon. Nah hrawng i tawk ka ti men. Mi te. Okay, nah hrawng i thawk mai si la. A cawh le hmun paih te kha. Okay. Okay. Chet ciam deuh, ka duhnak fang te lawng ngah ding in kha. Mi tla ka chet lala. Nah tla. Khatlam ka hlon lala. Biknak te si. Lam te ka hlon ning. Okay. Mi zat te. Okay. Cu zat cu si di. Ka duh lo, ka duh mi pawl lawnglawng ka lak, ka duh lo mi pawl kha ka hlon ṭheh. Cumi kha si zo i. Himi ṭheh hnuah ziangmi ka tuah ka ti le cu. Himi tete kha veikhat ka zoh sal si ko. A thawk in a cem tiang ti. Video ka chet sualnak um pang maw? Cule hmun ah ka lak sal ṭulnak um pang maw? Cule hmun chet bet ṭulmi um maw timi pawl kha veikhat ka zoh fel sal ti aw. Okay. Nah fang te kha. Can hrawng tiang hrawng lo. Okay. Okay, khitin ka zoh tla, ka zoh sal thluh ti. Ka chet ṭulmi ka chet, cule ka lak ṭulmi kha cu thimnak ka lak sal ṭul pang cu dunglam ah dir si ko ti aw. Hitin dunglam ah dir. Hmailam ta si pang le hmailam ah dir ti aw. Khitin, cule undo tuah sal duh le cu hinah tlunlam ta te kha ti aw. Khimi te kha si ko. Okay. Mi pawl ka rem ṭheh le, ziangmi ka tuah thlang ti le, veikhat ka zoh sal ṭheh hnu ti. Sequence, ziang ka ti ning, himi pakhat le pakhat karlak te ah ti. Transition timi kha ka bet ṭul maw timi kha ka zoh. Tu ṭhimnak ah himi fang si le cu, transition bet ṭul ding ka zum le ti. Amah zuknung thawn a mi lawk ka ti le kha, himi transition tuahnak te kha ka feh. Cule transition effect timi kha mah ten rak ra. Cumi kha amah thawn a mi lawk mi kha ka zoh thlang si ko ti. Ka san ciamco. Ka tuah hnik ciamco ti aw. Mi fang te hi ka duh. Mi fang te ka duh le himi ka lak ci. A hnu ding maw rang ning cu keimah ten ching sal ti aw. Thu hrawng hi kaih ning ka zum. Okay. Khiti vek kha si. Nah hrawng tla kha a ta nawk tuk i transition pakhat ka duh thotho ti. Ziang te mawi pei. Mutu ta thawn ling le dawk mi ti aw. A lut lam le a suak lam kha. Cumi kha ka tuah. Hinah tla. Mi transition kan ret tik le ti, a mawi zawng in cu ziang vek si tuah thei ti le tu ṭhimnak ah himi kan video zuknung te kha ti, himi fang te kha hinah lam ah feh, oh, hinah lam ah feh ti. Te himi kan zuknung lala si le kha hinah lam ah feh lala. Cuvek caan ah kha amah thawn a mi lawk mi cu ziang vek si um thei ti si le. Hi vek hrawng maw? Mi cu si lo. Okay, khi vek hrawng kha ti. A feh dan thawn a kai awk mi. Aw, khi vek hrawng kha. Himi si le tuan ta te kha ka duh ning ka zum. Okay. Hnah fangte. Hnah fang si le khal tuan ta vek tho kha. Mi hrawng hi ka duh ning a zum. Okay. Hnah fang si le a dang kan hawl hnik ning tio. Dang ziang vek kei um pei tio. Okay, mi te kaih ning ka ti. Okay, nan khala te kha um e, khala te kha ka duh lo. Vek te. Okay. Mawi ka ti. Okay, mi cu ti, keimah a kaih ka timi kha ka rak tuah ning i ti, mi cu kan rangter deuh ti video kha. Okay, transition pawl ka tuah ṭheh ti. Mi transition pawl ka tuah ṭheh lai cu ziang mi ka tuah ka ti le, cangan ṭul mi pawl ka ngan ti. Tu ṭhimnak ah hinah hrawng in maw cangan thok duh mi te ka duh sila hinah hrawng ah tu ṭhimnak ah kan in, aw, si lo. Kan nu i dum tio. Dum. Okay. Mi te si ko ti. Font pawl cu kan duh duh kan thleng thei. Mi hrawng te kan vun tuah men ning. Okay. Hua rawng te hi ka duh e, ai hre rawng te hi. Mi te, ka cangan mi te, khuaitin si ka fehter duh te pawl kha ti. Vek tete kha si ko. Na hrawng ah cawk ka ti. Chet men. Okay. Okay. Cimi kha si ko. Ca ka ngan duh mi pawl kha ti. A rem ka tinak ah ka ngan cimi pawl kha si ko. Himi ṭheh hnu ah cu keimah i video ka zoh mi pawl ti, a tleu tuk maw, a thim tuk maw timi pawl kha exposure kha ka rem ti ṭhimnak ah tu himi ka video hi malte thim deuh ka duh bang sila hinah hrawng in ti malte ka ṭhum thei. Contrast malte ka ṭin duh le ka ṭin thei. Saturation a khala pawl khuaitin si zohter deuh ka duh te pawl ti ka rem thluh thei. Okay. Mi pawl tla cu ti ṭhiamṭhiam si ko. Khuaitin si a khala pawl ka tuah duh te pawl kha ti. Okay. Himi exposure ka rem thluh le kha ziang mi ka tuah thlang ti le, khala filter pawl kha ka hawl thlang ti. Tu ṭhimnak ah a mi lawk ka timi ti. Himi ka zuk nung thawn mi filter timi te kha ti hi na ta te a hlum pathum te kha. Cimi kha si ko. Hmaisabik ah basic ka hawl ka duh mi ka tong hlan lo ti. Basic ah ka hawl, ka duhmi ka tong hlan lo ka hawl. Mi hi a kaih ka ti maw? Ti lo le a dang ka hawl san ti. Ti le a rawng ka duhmi te kha ka tong le kha ka rak hmin sin i ti. A dang rawng pawl tla ka san vivo. Okay, himi pawl cu kan rangter deuh ding i ti. Okay. Hitin filter ka duhmi ti, filter ka duhmi pawl ka zung ung thawn a milawk ka timi pawl ka hawl ṭheh hnu cu ziang ka tuah ka ti le, ziang ka tuah ti le cu frame, cinematic frame te kha ti, zoh a mawi ding ka ti le kha ka bun, a mawi lo ding ka ti le cu ka bun lo kha si mai. Cinematic frame cu overlay timi a um ning, kan download le ti a um ning i, ya si ti le, oh, cinematic frame mi tete kha a tlun i dum tete kha ti. Okay, mi rawng hi ka ti. Ka zoh sal. Ca te kha thoknak deuh te ka duh tio. Cun le a font te kha ka thleng duh sal. Simple ten. Okay. Mi cinematic frame kha khi a cem tiang ka va dil kha si ko. Tu ṭhimnak ah himi ka zuk nung te kha ziang ka ti ning, tanglam deuh ah ka ṭumter duh ti le himi pawl thawn ka lek thei ti. Tanglam ah ṭhum deuh tek pawl kha. Cu le hmu tlun lo ah maw? Himi cu mai thu thu si ko i ti. He cimi pawl ka tuah ṭheh le, ka ziang lo, ka zuk nung kha zoom in ṭul maw? Tiak pawl kha ti ka zoh. Tu ṭhimnak ah mi te hi phen a feh phah ten zoom ka tuah duh bang si la. Ti hrawng in tio. Tuah ning i. Ka zoh sal lala. Okay, hiti pawl si. Ti, rem ṭul mi pawl ka rem, a ṭul ka ti dan dan in kha ka rem. Okay, ka rem lala ning i ti, kan rangter lala ning i. Okay, hitin ka rem duhmi te ti, zoom in ka tuah ning maw, zoom out ka tuah ning maw, cule hmun phen ka suai ning maw, tiak pawl kha ti, tilt te ka tuah ning maw, tiak pawl kha ka tuah ṭheh le cu malte ti, himi pawl ka tuah ṭheh le cu minute 30 ka cawl. Ti ta si ko ti, minute 30 ka cawl. Minute 30 ka cawl i, ka cawl ṭheh le veikhat ka zoh sal ti, veikhat ka zoh sal hnu, a thok ihsin ti, a cem tiang rori veikhat ka zoh sal. Rem ṭulnak um le ka rem, ka diriam le cu export ka tuah kha si ko ti, ka suah kha si ko. Okay, si himi zat cu si i, ka tuahmi ah cu a ziangmi pawl si um ti le, ziang ka ti ding, hmaisabik ah ti, ka rem dingmi zuk nung pawl ka lak. Siseh volume ka ṭhan ti, edit awl dingin volume ka ṭhan. Siseh cimi volume ka ṭhan ṭheh le cu ka duh lomi pawl ka hlon, ka duhmi ka lak. Siseh veikhat ka zoh sal ti, veikhat ka zoh sal le, veikhat ka zoh sal ṭheh le, a rem lonak te ka tan lala. Cutin cimi ṭheh hnu cu transition ṭul le transition ka ret ti. Siseh cangan ṭulnak tete ah ca ka ben. Ṭheh le exposure ka rem ti. Kan zuk nung kha a tleu tuk maw, a thim tuk maw timi pawl kha exposure kha ka rem. Cimi ka rem ṭheh hnu ah color filter ka bun. Color filter ka bun ṭheh hnu ah cinematic frame te ti, bun ṭul maw, bun ṭul lo tiin ka zoh. Cule hman a caan caan ah himi cinematic bun lo in kha, hui ha hei ha zuk nung nan zoh si le cu video tanglam te ah kha ti, hui ha hei ha timi logo te kha nan hmu ning, civek te kha ka bun ṭheu. Cimi si ko. Cimi ṭheh hnu ah cu veikhat ka zoh sal san te, ka zoh sal i, cimi veikhat ka zoh ṭheh hnu minute 30 ka cawl. Minute 30 ka cawl ṭheh hnu veikhat ka zoh lala ti. Cimi ka zoh ṭheh hnu ah a rem ṭulmi ka rem, bet ṭulmi pawl ka bet ti. Cimi ṭheh hnu ka diriam hlan tiah veikhat ka zoh sal kan ti pe cu ti. Cimi veikhat ka zoh ning i, cimi ka diriam hnu si le cu ka export kha si ko ti, ka gallery gallery sungah ka ret i, cumi ṭheh hnun Facebook ah share to tan ah kha ka share kha si ko. Okay, tu i ka lo hlawmmi cu himi pawl cu vun si, nan hrangah ṭhahnem ding ka zum. Zuknung nan edit tikah ti, nan rem tikah a lo ṭhathnem bik hngai ding ka zum ti. Cu si hmailam ah tla kanmah mobile phone thawn ti, zuknung zuk dan pawl, keimah ka thiam tawk te ti, cu le hmanah zuk zuk dan pawl, zuk edit tuah dan pawl tla kha ka lo hlawm hngai vivo ding ruangah ti. Kan Hui Ha Hai Ha YouTube channel kha subscribe rak tuah la ti. Kan page pawl tla kha ti, XYZ Hats Live Lemlong Photography page tla ti, cule Hui Ha Hai Ha page tla kha follow rak tuah cio uh timi te ka lo sim hngai duh. Lung.